warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo mulo kalam ka dibaco, puji syukur kito ucapkan kapado Tuhan Malikul Alam nan manggarakkan hati jo pikiran, nan manuangkan paham dalam raso. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati nan lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Salawat batumpang salam bakeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan bak umpamo lampu tagantuang, nan torang labiah manorangi kapado kito nan basamo. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Saborek bungka nan piawai, naraco lori main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh, salam kapado kito basamo. Sombah ambo kapado angku-angku niniak mamak nan godang basa batuah. Kok bapucuak sabana bulek, kok baurek sabana tunggang. Sandi andiko di dalam kampuang, tangkai kakian di dalam nagari. Taruih kapado imam maulana jo tuangku bamanti pagawai adat, nan codiak sarato pandai, sarato bijaksano. Taruih kapado nan mudo pambimbiang dunia. Aso tarantang duo sudah, bahati suci bamuko jo niah. Indak juo lupo kapado bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang hiasan dalam nagari. Kok iduik tampek baniat, kok mati tampek banaza. Kalilawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nak labiah. Bukan tambilang manggulapai, tambilang panggali panguburan. Bukan mambilang tando pandai, mambilang untuak dipasambahkan. Jadilah dunsanak kasadonyo, pangikut channel Inyiak Syarugo, kambali kito basarobok baliak di hari sahari nan ko dengan tema Alua Siriah Pinang. Baa Alua Siriah Pinang tu, yo kito jolehen baa sabonanyo Alua Siriah Pinang tu. Mak, jadi Alua Siriah Pinang ko baa sabonanyo, Mak? Ah, mamak nan ma kini ko, banyak mamak siko. Mak, Malin Sandaro. Ha? Malin Sandaro. Sandaro, ya. Ah, jadi, iyolah. Ah, sampai tu, ya. Sampai, Mak. Ah, jadi, pado dunsanak kasadonyo, sabalun dijampuik kecek dari Mak Sutan Panyalilan tadi. Ah, meskipun ado beko kalimatnyo di awal. Ah, tapi elok kito ulang juo. Ah, iyo, batua. Ah, maknonyo ketek-ketek lah bagala je kan gitu. Gala-gala sia nyo pakai. Jadi, iko hanyolah gala untuak entertainment, penampilan sajo. Itulah. Jadi, babaliak-baliak kapado pertanyaan kito tako, nan Alua Siriah Pinang. Jadi, alua pasambahan siriah pinang ko sabananyo populer dalam masyarakat rumpun Melayu. Baik tu Melayu di Malaysia, Melayu Riau, Minangkabau, gitu kan. Kemudian Melayu Jambi. Pokoknyo rata-rata rumpun Melayu, tu lah mengenal siriah jo pinang ko. Baa kok siriah, baa kok pinang, tu panjang penjelasannyo. Jadi, secara umum sajo, kalau kito jalehkan, intinyo adalah siriah pinang ko pambukak kato. Jadi, kebiasaan urang-urang Minang atau urang-urang Melayu, sebelumnyo mengutarakan makasuiknyo, inyo berbaso-basi dulu. Baso-basinyo adalah dengan manyarahan siriah pinang. Jadi, sabananyo, meskipun sebutannyo siriah pinang, sabananyo di dalamnyo ado limo. Siriah, pinang, sadah, gambia, timbakau. Tu, ado limo tu. Dilatakkannyo balimo di dalam ciek tampek. Kalau di Minang ko, awak maklum manyabuiknyo carano. Carano. Ko, tapi yang carano kito nan kini ko, ko model lamo. Biasonyo kan kalau carano ko nampaknyo baitu nak, yang bulek ka belakang tu kan. Ha, tu. Tapi ko nan carano model lamo. Atau kalau urang Padang biasonyo nyabuiknyo lambuai. Mungkin di daerah-daerah lain ado juo bahaso lainnyo. Iko nan lamo ko model. Ha, pakai tabek kain merah. Itulah kiro-kiro. Jadi, untuk membuka suatu pembicaraan, manyampaikan suatu makasuik, kito babaso-basi dengan manyarahan siriah jo pinang dulu. Biasonyo siriah pinang ko nyo ado duo ko, duo carano. pihak si pangka maagiahkan ciek carano, pihak si alek beko ado lo ciek caranonyo. Jadinyo saliang batuka carano lah. Timbal baliak. Timbal baliak. Tapi dek kito ko namonyo Jolong Baraja, Mak, eh. Jolong Baraja, kito perkenalkan secara umum sajo dulu. Baa nan siriah pinang ko, ciek se kito katangahkan dulu. Itu adalah carano dari si pangka, untuak si alek jamu. Baitulah. Padonyo rundiang siang baabih ari, rundiang malam baabih minyak, rundiang YouTube tu baabih kuota. Nak jalan basuo nan baitu. Iyolah, kito caliak juo lah. Baa-baanyo contoh prosesi pasambahan alua siriah pinang berikut ini. Angku Sutan Mudo. Iyo, ambo. Sambah ambo tibokan ka Angku. Balalulah. Sungguahpun Angku surang nan taimbau, sarapek-papeknyo lah kabakeh niniak mamak kabasaran dalam adat, rapek saisi ali rumah gadang nangko. Iyo. Adopun sambah nan ambo tibokan kabakeh Angku di wakatu iko kini, dek angin lai tanang, ombak lai salasai. Dek cupak si Majolelo, dek gantang si Talago Panuah, nyato manimbang nan ado, nyato basiang nan tumbuah. Iyolah. Dima batang tagolek, sinan tindawan tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Iyolah tantang rundiang nan ka kito bukak, Angku, carano nak kito katangahkan kabakeh alek nan datang. Iyo, pambarian ma Angku tantang itu? Lah sampai, Malin. Sakiro-kiro. Mandanga rundiang dari Malin, bontangan rundiang nan tibo, curahan kato nan datang, nan bak tungkek batata intan, balilik sarupo ameh. Jaleh ka kokoh pamancikkan. Ditiliak langgaman adaik, diukua cupak jo gantang, cupak buayan gantang lah panuah, bungka gonok taraju baiak. Pokiak kato nan lah datang, rundiang baiak nan lah didanga, dipikia kato nan datang, diukua sambah nan tibo, duduak mupakaik kami dulu, sampai manti lah malam, Malin. Mananti, Bang. Datuak Sopia nan Panjang. Yo, ambo. Sambah ambo tibokan bakeh Datuak. Balalulah. Sababnyo Datuak dek ambo imbau lai basabab bakarano, iyo dek aliran badan diri Malin sandaro. Kok bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek. Tantangan carano nan ka tangah cukuik barisi parlangkapan, barisi siriah jo pinang, barisi sadah jo gambia. Iyo, nak bapambarian Datuak satantang itu? Lah sampai, Sutan Mudo. Sampai tu. Bana nan luruih datang umpamo ragi nan basusun, tanun banang nan baukia, kileknyo mancayo ka urang banyak. Iyo. Sananglah ati mancaliaknyo ka satantang rundingan Sutan cako, indak ka ambo tikam jajak, indak ka ambo ulang kiliak. Iyo. Ditikam jajak ko sipi, diulang kiliak ko lopeh. Nan jan baitu nan ka tajadi. Iyo, ujuangnyo sajo maambiak. Nan ka jadi ujuang ka rundingan Sutan cako, ka satantang karajo nan kito pakako. Sabulah rundiang ka alek nan datang, lahia ka suku kato nan bana, ambo lah dalam itu juo. Lah sampai tu? Alah, Sutan. Dek ambo kato sapatah, ambo tunggu rundiang nan sabuah, ambo nanti, utang dek ambo balalu tu? Balalulah, Sutan. Manolah Malin sandaro? Monggo. Agak talalai jo talambek kato bakeh Malin, iyo bakarilaan Malin satantang itu? Pada Allah. Sabab baalah dek baitu. Tantangan pintak pinto Malin, lah izin jo rela dari kami, utang dek Malin balalu. Lah sampai, Angku? Sampai. Molah baitu kato Angku, iyolah manyanang bana dalam ati, sunyi dalam kiro-kiro. Iyo nak maantakan kato kabakeh alek jamu nan datang. Jikok ilang ambo tolong dicari, anyuik tolong pitih, Angku. Iyolah. Amak Sutan Panyalinan. Iyo, ambo. Sambah ambo tibokan ka Mamak. Lalulah. Sungguahpun Mamak surang nan taimbau, sarapek-papeknyo lah kapado angku pangulu niniak mamak kabasaran dalam adat. Cukuik babila katik maulana jo tuanku bamanti pagawai adat baparik dalam pagarahan. Iyo kapado bundo kanduang lipapeh rumah nan gadang dalam imbauan ambo. Adopun sambah nan kadatangkan pado Mamak di wakatu iko kini, dek ado dagak jo raso, paham itikad nan takanduang bana tasimpan dalam diri. Iyolah, nak ka basampaikan juo kabake Mamak. Iyolah. Takalo maso dahulu, takalo mulak-mulainyo, talatak puntiang di ulu, di bawah kupalan taji. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik jo muluik manih, tapakai jo baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai, adaik banamo sopan santun. Adaik di lauik bajuru mudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Jikok dikaji ka juru mudi, tahu di ombak nan basabuang, tahu di angin nan basaru, pandai manjago pasang turun naiak. Jikok dikaji ka juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan bakicuah, pandai manangah nan pintaruah. Jikok dikaji ka si rajo janang, tahu di ereang jo gendeang, tahu di caka jo kaik, pandai manjago labiah jo kurang. Baa tu nyo lai kini, ramo-ramo tabang malayang malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano alang kapalang, mak talatak tangah-tangah lingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang sinuri manari-nari ateh pamatang. Siriah galak pinang manari mak mancaliak carano nan lah datang. Bakandak adaik nan biaso, tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di alaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok minang tangan. Sagitu sambah pado Omak, pulang maklum pado Omak. Lah sampai, Malin? Sakiro-kiro. Rundiang nan datang dari Malin, pahaman suci nan tabontang, niat nan elok nan taurai, balingka budi baso jo basi di dalam adat nan bapakai. Kokoh dibuek sajak dahulu, tak anyuik dek bayang-bayang musim, tak ilang dek buyuah nan bapesong, tandonyo iyo nan baitu. Adat jo sarak sadundun sangkuik manyangkuik kaduonyo. Jikolah sarak dibaco, bapaham bana ka dalam. Tapancang ka aka budi, iman nan tokoh ka landasan. Nyato dek bantuak iko kini mah, Malin. Panggia jo imbau jauah dokek, tandonyo kito urang basatu. Mukmin sasuai dalam paham, yakin bauruik dalam diri, amal ilmu banyatokan. Kalau di dalam adat nan bapakai, sasuai ukua jo patuik, saukua patuik jo mungkin. Dek lah torang cuaco nyato, tak mungkin jelo kok diruntang, hanyolah pintolan bonang saik. Elok dibaok ka pamunta, nak osah bulek ka kumpalan. Nan manjadi ujuik mukasuiknyo, kan satontang carano nan datang nan barisi salangkoknyo. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sadidi mintak digotok, sarato rokok nan ka baisok. Kan bana baitu kato Malin? Itu bana. Kok baitu kato Malin, adat juo mangatokan, dapek surang dipunyoi limbago basamo nak baiyo. Kini lah tibo di nan rapek, lah patuik makanan ukua. Dibao kato baiyo, bona dicari sampai dapek. Mananti Malin sakutiko. Mananti ambo, Mak. Sutan Batuah? Iyo, ambo. Rundiang tibo bagi Sutan? Lalulah. Dek awa kato nan sapatah, salam tajelo di nan rapek, kato tatabua di nan banyak, jo pasambahan Sutan ambo jalang. Lalulah. Ujuiknyo sombah nan ka ditibokan, dek tawalak di ukuran, tabayang barih jo balabeh. Nan baundang kato bida, dek curiang bari dahulu, dek awa kato nan sapatah. Sombah tibo ka alek jamu nan datang dari pihak sapangka. Tapi samantang pun baitu, nan baandai Sutan juo. Kok babijuak iyo banahkodo, kok bajalan banan tuo. Nan ka jadi curahan rundiang kan satontang pihak si pangka. Kok bunyi lah samo kito donga, kok rupo lah samo kito liek. Namun baa ka baiaknyo, sarato kato nan ka manjawek, di gayuang nan ka manyambuik, iyo dari Sutan ko tumbuahnyo. Sakian rundiang pado Sutan. Lah sampai, Sutan? Lah sampai. Mandonga bunyi rundiang dari Sutan, sombah taserak di nan rapek, lai ambo kona sakironyo, lai ambo simak dari awa. Dek ujan nan bapuhun, paneh nan barasa, iyo dari Malin Sandaro. Ujuang taontak bakeh Sutan, pangkanyo talembai bakeh ambo. Namun samantang pun baitu, dek ujan bapuhun cako, paneh nan barasa, iyo barasa pulo dari Malin Sandaro, tauntuak bakeh ambo ka manjaweknyo. Kan baitu bana kato Sutan? Baitu bana, Sutan. Dek luruih tujuan adat, adat nyato alua tarontang, torang nan bak intan nan jo podi, putiah bak kapeh nan sacabiak, torang dek kito nan basamo. Namun samantang pun baitu, supayo rontak kaki nak sadogom, lembaian tangan nak saayun, dek lai duduak baduo jo batigo, kato surang kito bulati, kato basamo kito paiyokan. Lomak siriah lega carano, lomak kato di lega bunyi. Samantaro kami duduak balega mananti Sutan sakutiko. Ambo pakai sipaik mananti. Itu ko mah, Tuk. Tantang carano nan datang baisi salongkoknyo, kan lai ko kito tarimo? Tarimo. Kamudian daripado itu, tantang pintak Sutan panyalinan, lah tauntuak ka ambo manjaweknyo. Tang dek ambo balalu? Balalu. Sutan panyalinan? Iyo, ambo. Diimbau Sutan kutiko bak kini, lah talalai talambek kato kumbali, dek mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Sabab baa lah dek baitu, dek jauah aia nan ambo saruak, nan joniah dibawo pulang, iko nan ka disampaian bakeh Sutan. Kok bunyi tu lah iyo raso kadangaran, bisiak lah raso kalampauan. Tontang carano nan ka tongah, lah baiyo kami jo nan tuo, lain nan tarigi nan takilan. Tarigi-rigi di ati, takilan di dalam mato. Siriah dima ko baliau juduak, pinang dima ko baliau boli. Iyo nak baurai aso mulo, sonang ati kito manarimo. Kok lai indak tasuo nan baitu, nan di ujuang kato Sutan cako. Kato di ambo ko topiknyo, di ambo nan ka manjawek. Kan bitu bana kato Sutan? Bitu bana. Iyo, kalau bitu kato Sutan, ambo antakan kato ka asanyo, nanti Sutan sakutiko. Mananti ambo. Malin Sandaro. Iyo, ambo, Mak. Parundiangan ambo tibokan ka Malin. Lalu, Mak. Jari sapuluah ambo susun, ditakuakkan kapalo nan satu, diujamkan lutuik nan duo, ampun dimintak godang-godang bakeh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat bakeh Nabi. Lain nan daripado itu, ampunlah ambo dek pangulu, pangulu banyak nan sati, urang godang banyak nan batuah, tuangku banyak nan kiramaik. Jikok duduak pangulu di rumah nan godang, ka pamenan mato nan duo, togaknyo di laman nan panjang, ka pamenan mato nan banyak. Namun samantang pun baitu, rundiang ambo tibokan bakeh Malin. Lalu. Namun samantang pun baitu, antaro badan diri ambo jo Sutan Panyalinan, bajontiak basambuang kuku, bajalan baleh tapak, mangecek basambuang lidah. Ambo nan ka maantakan sombah lah dari ambo ka tobiknyo, lai ko izin dari Malin, lai ko dalam adat nan bapakai pambarian Malin tantang itu. Lah dalam adat pakai. Mandonga bunyi rundiang dari Malin, sonang bona di dalam ati, sakaji niniak jo mamak, sarato iman nan jo katik. Kusuik nan ka manyalosaikan, jo paruah nan ka mampajoniah, torang dek kito nan basamo. Namun samantang pun baitu, Malin, walaupun dari ambo ka tobiknyo, nan saibarat urang mangaji ko mah, Malin. Nyampang kok indak tabaco di ayat, indak basuo tilawah jo tajuik, nan panjang kok tapasingkek, nan singkek tapanjangkan. Nak jan badoso kito sabulik, basapo dek Malin dari situ? Ah, nyo baitu mah, Mak. Nyo umpamo adaik jo sarak, nan bak kecek urang, si buyuang mati tarampau ka rimbo, buah ladiang luko pao kaduonyo. Iyo. Adaik jo sarak Minangkabau, umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Iyo. Ah, tibo di kito samo basanda ko, Mak. Mandonga bunyi rundiang dari Malin, iyo pulo mah kironyo, bak api dalam kaco, torang kalua jo ka dalam, siek anggoto katujuahnyo. Namun samantang pun baitu, diwalak kato sakutiko nan dirundiang Malin cako tontang siriah nan ka tongah barisi salongkoknyo, siriah sacabiak nak bakunyah, pinang sadidiah nak bagotok, sodah sacupu nak bapalik. Dipalik jo jari manih, dibelai ka jari tunjuak, sirah mancayo ka tapak tangan, sonang ati mancaliaknyo. Kan bitu bana kato Malin? Iyo, bana. Yo, kalau bitu kato Malin, antaro ambo badan diri kami sakorek bala kamari, lah saiyo jo sakato kami lai ka ditarimo pintak ka diagiah. Namun samantang pun baitu, lain nan tarigi nan takilan. Tarigi-rigi di ati, takilan di dalam mato, tontang carano nan datang. Yo nak baurai, siriah aso mulo. Pinang ko yo nak tontu ganggang, siriah nak tontu tampuak. Nak sonang kami manarimo, urailah dek Malin aso mulo, kami mananti dalam itu. Ah, lah sampai, Mak? Sampai. Mandanga rundiang dari Mamak, sanangnyo ati alam kapalang, umpamo bunyi aguang jo talempong. Ralun baralun bunyi talempong, tingkah batingkah bunyi gandang, lah samparono kasado. Tantangan pintak nan datang dari Mamak, iyolah bak kecek urang, Tanah Data jo Luak Agam, tigo jo Luak Limo Puluah. Alun tacaliak lah tapaham, lah tantu bijo nan ka tumbuah. Pucuak si ali-ali linteh, pucuak si ali-ali mudo. Di langik bana Mamak lalu linteh, ambo dalam tu pulo, Mak. Iyolah. Ah, apolah nan ka manjadi ujuik rundiang Mamak tako, iyolah nak ka bajalehkan gagangnyo siriah. Nak bauraikan tampuaknyo pinang, nak samo sanang Mamak manarimo. Kan iyo itu kato Mamak? Itu bana. Kok iyo baitu kato Mamak, manjalang siriah ka dicabiak, manjalang pinang ka digatok, iyo eloklah dibaco agak saketek. Siriah nan elok, siriah gagang, kuniang nan bak tapak ari, tampuak bagaikan kuku balam, gagang bagaikan aso-aso, buah diambiak ka tinaman, batang diambiak ka tiruan. Saribu dayang manggatia, randah sakiro ka tajawek, makin diambiak, makin dijambo, makinnyo tinggi. Satahun dalam pangguluangan, usahkan lai, masiak layua pun nyo tido. Nun kapado pinangnyo, pinang sierak ero manih, nan batutak jo batuntun, tumbuah di lauik barulah, ka manjadi pasak bumi nangko. Tinggi nan indak tinggi bana, randah nan indak randah bana, pucuak malepai ka langik. Satahun tupai di mamanjek, jarang basuo di buahnyo. Salodang satahun jatuah, haram jikok sampai ka tanah, tibo di bawah jadi ambun, banamo ambun sato sore. Nun kapado gambianyo, Gambia kuniang sarupo dadih, buatan Puti Sari Lamak, tiruan ringgik jo rupiah. Iyo bukannyo ringgik urang bak kini, iyo rupiah urang dahulu. Manihnyo tingga di lidah, kaleknyo tingga di rangkuangan. Putiak malayok ka lautan, tibo di pulau jadi ameh. Nan kapado sadahnyo, sadah lumek langkitang gadang. Piahnyo ambun bajano, nan babasuah jo aia mawa, baureh jo pati santan. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari tunjuak, mambayang ka tapak tangan. Sapalik 10 ameh, sakadam sakatih limo, harago nan indak lah taharago, iyo harago satimbang duo nagari. Makanan anak rajo-rajo, pamainan bibia putiah-putiah. Nan kapado timbakaunyo, timbakau aluih, ambun bajelo, pikirim si Dayang di lautan, bijo nan datang dari Ruhum, pikirim si Dayang dari lautan, dibawo dek anak Sutan Pintan, diracik dek anak Garagas. Saito panjang jelainyo, bajamua di biliak dalam. Bapantang masiak di paneh, masiak di ambun tangah malam. Ayam putiah, baa nyo lai kini nah. Ayam putiah tabang batali, di lurah mangko maraok, batalua di rumpun sariak, anaknyo turun salapan. Makanlah mak siriah pinang kami, bapatatah mangko basingkok, baibaraik mangko bacabiak, sampahnyo ka junjuangan. Sakian sambah pado mamak, pulang maklum ka mamak. Lah sampai, Ustaz Malin? Sakiro-kiro. Mandonga bunyi rundiang dari Malin, sonang bona di dalam ati, sunyi di dalam kiro-kiro, bak disiram aia rimbo. Tingkah batingkah bunyi gondang, ralun baralun bunyi talempong, manyonang bona di dalam ati. Namun samantang pun baitu, tontangan siriah carano nan ka tongah lah Malin urai aso mulo. Kok ndak buliah pintak balaku Malin, namun samantang pun baitu, nan tarapak ka kami tanai, nan lah tabukak lah ka kami singkok, utang nan kami mampalalu. Lalu anu. Itulah dunsanak kasadonyo, alua pasambahan siriah pinang dari Inyiak Sarugo. Kok ado kami bakato di nan salah, mo'oh kami banyak-banyak. Cupak ponuah gantang balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo mo'oh sombah di anjuang, ukua jo jangko kok talampau. Salam sajo panyudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.